Hahú fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Hospital Nasionál Guido Valadares, liuhusi Departamentu Psikiatria, rejista pasiente moras mentál hamutuk 69, husi númeru ne'e feto hamutuk 43, maioria ho idade joven, ne'ebé hasoru problema oioin, maibé la iha atensaun husi família. Husi kazu sira-ne'e, predomina liu husi pasiente ne'ebé ho hetan moras, ita bele dehan moras mentál ho diagnoza eskizofrenia. Depois tuir fali ho depresaun. I depois tuir fali ho intentu suisídiu. Kazu intentu suisídiu mós durante ne'e sa'e hela de'it. Predomina liu feto. Feto mak kazu barak liu, dala ruma intentu suicide ne'e feto mak barak liu. I ha'u atu esplika uitoan kona-ba intentu suicide, tanba kazu barak liu mosu mai iha Hospital Nasionál, sira ne'ebé ho eskizofrenia tiha ne'e, ho moras mentál, dala ruma sira tenta oho an ne'e menus, tanba dala ruma sira alusinasi mak sira bele halo hanesan ne'e. Maibé ho kazu sira hanesan depresi, barak liu problema familiár, depresi, ida-ne'e mak sei maka'as tebes iha ita-nia rain. Problema familiár, problema ita hatene ona, problema familiár sira-ne'e mós, ou problema namoradu, ou problema buat sira-ne'e hotu. Ita ne'e utiliza liu tratamentu psikoterapia. Kona-ba intentu suicide ne'e liu psikoterapia. Depois ita haree kondisaun be pasiente ninian. Keta nia iha problema fíziku ruma, nia mai ho tenta oho an, ou nia konsumu buat ruma, ou nia tara an, kuandu iha problema fíziku ruma, ne'e ita tenke interkonsul ho sira parte medisina ou parte sirurjia, ne'e para hodi haree nia problema fíziku. Kuandu ba nia hanoin, entaun ida-ne'e ita tenke fó psikoterapia ida ba nia, counseling ida ba nia. Depois mak ami haree ami tenke tratamentu. Depois ita haree halai liu ba, se kazu ne'e ho depresi, entaun ita tenke fó tratamentu ho antidepresivu ruma. Ou ne'e kona-ba tratamentu sufisiente. Iha Hospital Nasionál sufisiente. Ita dehan loos menus liu, loos sira liu, mas sufisiente para atu bele trata hela sira. Pasiente 69 daudaun ne'e kontinua halo tratamentu OPD. Enkuantu medikamentu sei sufisiente hodi halo atendimentu ba pasiente moras mentál. Laura Xavier, Lamberto da Silva, GMN.